Assalamualaikum, ketemu lagi di channel Bunda Yuli. Kali ini Bunda mau bagi resep jamu herbal. Bagi keluarga Bunda yang sakit dan alergi obat, boleh mencoba resep ini. Tapi sebelumnya, tekan subscribe dan tekan tombol loncengnya biar tidak ketinggalan video selanjutnya. Bismillahirrahmanirrahim. Yang pertama, resep batuk pilek asma. Bahannya 3 sendok jahe bubuk, 1 buah lemon, 3 sendok makan kunyit bubuk, 1 sendok makan kayu manis bubuk, dan 1/4 madu atau 50 ml. Caranya, peras dulu 1 buah lemon. Kalau sudah, tuangkan madu 1/4 gelas. Cukup 1/4 gelas. Masukkan semuanya jahe bubuk 3 sendok makan, kunyit bubuk 3 sendok makan, satu sendok kayu manis, dan air lemon tadi. Aduk sampai rata. Habis itu masukkan ke dalam botol kaca dan dimasukkan ke kulkas. Minumnya sehari 2 kali, pagi dan malam menjelang tidur. Jangan lupa penyimpanannya di dalam kulkas ya. Selamat mencoba. Bismillah. Yang kedua, resep batuk berdahak. Bahannya 1 sendok teh cengkeh, 3 bunga lawang, air hangat 200 sampai 300 ml,
dan madu secukupnya. Caranya, seduh semua bahan dengan air panas. Masukkan cengkeh, tiga buah bunga lawang, air 200 ml sampai 300 ml. Setelah itu masukkan madu secukupnya. Bunda pakai madu 1 sendok. Cukup. Oh. Siap diminum dan selamat mencoba. Bismillah. Yang ketiga, resep alergi. Bahannya 1 batang cengkeh, kayu cengkeh, 5 biji cengkeh, 3 kayu lawang, bunga lawang, madu secukupnya, dan air 200-300 ml. Caranya, masukkan kayu manis, 5 biji cengkeh, 3 bunga lawang. Seduh dengan air panas 200-300 ml. Masukkan madu secukupnya. Minum selagi hangat dan selamat mencoba. Bismillah. Yang keempat, resep vertigo. Bahannya jahe geprak, jeruk nipis separuh, dan 1 buah kayu manis. Madu secukupnya, air hangat 200-300 ml. Caranya, masukkan jahe geprak, 1 buah kayu manis, dan jeruk nipis diperas dahulu ya. Masukkan air panas 200 ml sampai 300 ml. Seduh airnya. Setelah agak hangat, masukkan madu secukupnya menurut selera. Diminum selagi hangat-hangat ya.
Selamat mencoba. Bismillah. Yang kelima, resep anti radang. Bahannya: jeruk nipis 1 buah, kunir 1 sendok makan, lada hitam sejumput sedikit aja ya, madu secukupnya, air hangat 300 ml. Caranya: peras jeruk nipis 1 buah, masukkan dalam gelas, lada hitam secukupnya, cukup ya, sedikit aja, kunyit bubuk 1 sendok, air hangat 300 ml. Diaduk-aduk sampai rata. Airnya kalau udah agak hangat, madu dimasukkan. Madu menurut selera ya. Minum selagi hangat-hangat. Selamat mencoba. Selamat mencoba dan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.